asai aphan kipu Tot Bimal Nath aphan Diphu Police Station along FIR alo kipi. APHLC tiripi asai hem along pherangke amei kangni. Ingnam raikom saikhi atum pen kanghu athengpi kenep long. Kardom, pini Karbi Prime Time abirta angton pen arjupon iktha. Bimal Nath pu inut akeche aso inglong akhei aphan kapinrem junudak pu pen Diphu Police Station along Protima Tokbipi atum FIR mate lamhoi kosor damtanglo. Protima Tokbipi lapen arisangho atum Diphu Police Station along FIR kipi ateng ke Bimal Nath pu inut akeche inglong akhei aphan junudak alam arboklo. Alangli KYO ameiphu karlitang Jackison Terang alam pen social media along lapuson nuding rong alam toklo. Methan thitang lotle power house akulat kopisi ingkir-et. Laso alam junudak pu alam kevansi sangpimar atum Diphu Police Station along Bimal Nath aphan kangsai paphopraji aphan lamhoi pidamlo. Pini ladak lapu-an amuluk kachingrum nang dak Diphu Town Committee outpost along. Alamthe ke lapu-an lo, ilitum dak Diphu Town Committee along aphrang kecherapdunbom inut Terang asangho kehai, ilitum Karbi amonit alangli chevoi juilo. Labangso kechevoi apotsi pini arni adap ghonta isi apharman kangkir phalo Diphu Town Committee pen. Laso apor ahut, laso kangkir ahut, inut power house Diphu a-line along alangli phone pen dambom kachingkiponbom adhu arjulonglo. Komane abangphu bangphu along arjulo. Kopi apot, kopi athesi pini Diphu ahithi kangkir-iklo pulo. Bonsitame alangli bang phone along kethak ke, pini ke methan thilot apotsi nelitum Diphu ahithi kangkir kepha pusi alangli bang nangpachethangpi. Lasi nelitum ning duklo, alangli amonit amen ke nelitum chinine, bonsitame nimarli atum pen, nelitum akorte atum pen achelang chelangsi alangliphan nepcheklo, non dak outpost alongsi dolo, alangliphan daksi non bilo, lapen ke nelitum non FIR abang tame tokbomlo, FIR pipo, alangphan, nelitum Karbi akhei aphan, nelitum Karbi akhei aphan methan pen nangpangbar apot, nelitum ning duklo, lapen ke laphan condemn lo nelitum. Lasi kadokave Karbi Anglong solangdo arat aphan sitame hamphang asong pen kedanglok, kaprek kaprek, kadokave political asong puna kadokave aphan tame choningrilo. Lason puthot iphrang abangsi nangpupo longledetji aphan, labangso amonit aphan non kangsai ahokpet kangsai kelongji aphan kadokave rat det sitame nangchetongdunpo nangcherampo pusi ningthelo lapen ke labangso media through pensi choningridunlo. Tulo kevan he. Tovar kevan along ke, amatsi ke neli abang ke halaso police aphan neli abang ke achoi tum helo. Achoi tum helo pu thana arlo kevan pulo ke neliphan abang ke. Hala kethe keding a police ta, laso police abang ke di neliphan ari pen nangdor phitphit detlo. Amat ke neli ta kroikre detlo. Arleng amonit aphansi methansi kethe pusi ne kipu mati. Nening kejangje amatsi neli ta ning sentiment ma ekdom laso police aphan ta angko neli ta doipon phitphit detlo. Lasi ke neliphan abang ke armu ta kam lo ma neliphan abang ke neli ri na ta nangdoi phitphit detlo. Lasi amat ke lapu-an le alang atum nangkechepangtang mati di. Monit kethe, ili arleng kethe, set la alang methansi kethe pu ansi la ana alangtum nangningje mati. Alangtum abang ke ladak pus, Dongkam he, siri ahin thuna kevanpo nangkepatupo pulo laso amonit aphan he. Amatsi ke nelitum abang kroikre detlo, neli abang ke amonit aphan ta chini mati. Hodai ta vangbom an pen civil dress nang-enbom mati rak he. Amatsi ke neli abang ke o laso sarbura ma jo lasi lason keningje ma pu amatsi kevanlo abang ke neli abang ke pu achoi ripdunloklo anung he. Achoi ripdunlok abang ke neli abang ke lapu nangdoidun phitphit detlo. Anke hala police inut abang ke pini nangtum arloso atum la nangpinidun dari, nangtum hulustul dun dari, pajarlo he. Amatsi ke neli ta kroikre pu na nang ke thana arlo nang ke neli ta dunpilong ke lapu doipon thotthot. Nade pinso amonit so arlo aphan ke papu longle. Lasi tame nangliphan papu det mati. Si nanglitum ahin mati. Labang ke alangli hedi laso amonit aphan ta neli ning jangje ungtang ui mati. La alang ke hedi Lapen aman hong ta nangchonai helo. La neliphan lapu nangdoi phitphit lo mati. Neli ta ning jangjam hang lang plak lang plak lo mati. Non anta hong nangchonai he, lasi lason amonit aphan ke so-arlo aphan sek ta phi, thang, aman avepin si alangle lason akeningjepo, alangphan ta un ding sai vek nangji pusi neli nanglitum media angno sitame neli nanglitum aphan choningrilo. Amatsi phone chikuri bomlo, ijon amethan thilo, amatsi bojar bon chek. Methan kithi ajoine si bojar kebon pusi kipu. Laso ajoine si nelitum kenepdun. Laso. Amonit amen abang neli chinine, seta police amonit. Amonit. Police amonit sitame neli, Bengali amonit seta amen chinine. Etia non pipo nelitum. Pipela. Non pipo. বহুত বেয়া পাইছো। তাক আমি বহুত condemn কৰিলো। Bang atum itum aphan nangkipu ke chokche lake neli ke. Lason aron ke neli ke chokche. Methang alongri along nangdodun koksi. Karbi atum aphan methan kithi kipu ke lason ke nelitum ke kroikre. Kenep ta nelitum so-arlo atum si keneplo. Ha power house pen si dak kevanlo. Tangte laso keningje apa? Amen chini. Kumayang hon kine, Bimol Das, Bimol. Bimol kune, pine Bimol kune. Non hati pulang chitinge detlo, amen ta puver ke det mati. Bimol Lat ta, Bimol Lat. Lasi nelitum ke kardep long ta thikana kardep pulo. Seta melongledetlo, police ta inut do. Police ta so-arlo atum aphan, alang latum aphan, bangso parok aphan ke nelitum kardep pu alang so-arlo aphan si phitphit doi phitphit detlo. Lason kipu ke chokche, alang lason rai nang doi phitphit detlo. So aphan, so parok aphan keponlo. Tangte laso police aphan ta nangtum kopilo kipuji ke? Pulongle bang damjulo ke, nanglodun longle pukoklo ke, harlodun longledetlo ke. Methan si kithi pu, manu na, itum manu mora nahoi, kuta he morise pusi kipulo. Kuta morise. Oh. Monit kali mante methan si kithi pusi pulonglo ke ante. Manu nahoi, kuta morise bole he koise aro. Neka manu kali. Jangmi pu niphai 29 arni APHLC tiripi amethang asai hem along porphai 12 apor pherangke amei J.I. Kathar, IAS retire meiphu mate MP candidate dun meiphu Rajesh Tisso lapen Rajen Timung atum pen padolo. Labangso pherangke amei kepadopon atheke, kedamtang Jangmi pu niphai 26 MP kelek arni pherangke klembang do-an aphanta akero pajirlo. Lapen alanglitum APHLC polling agent do-an aphanta, anparta vote kejok arat do-an aphanta kacherap kachetodun thek apot kachoro pajirlo. Lasonsi bangso MP kelek along lakh 3 abat avote longsi haiponpo puta J.I. Kathar, IAS retired MP candidate ahin pen pherangke atum karju ahut nangchethandun. Pini nelitum press meet kepha jerso der ongchotlo, seta atumi atumi dik anke kado-eta nanglitum anta kesang pusi mathalo. Amatsi nelitum apor kepilo kesangji aphan, pini ke kehang atheke arnisi kedamtang 26 arni, Jangmi pu 26 arni election kedo, polling kedo. Halabangso ahut nanglitum kadokave ta reporters, journalist kedo atum anta nanglitum nangphuridunlo, nanglangdunlo, lapen nanglangdun charilo, lapen laso apot nanglitum aphan nangchorolo, lapen la apara ta ilitum Karbi lapen Inglong arat kedo-an atum chingrumpetsi nelitum poisa le pi ta kali, thang ta kali, nelitum poisa thang ta ave. Seta alanglitum nangrapdunsi la election ke ning ingsamjin pen mesen pen papejutdetlo. Elong longni jerso aghotona do seta lata neli methang amatsi Langparpan adim ta neli dunlo lapen dak 8 kilometers akahelo dak Lumding Road lata nelitum neli amatsi solve dunlo. Police atum solve un-edetlo. Neliphan nanghanglo. SP, DC atum nanghanglo, neli dunlo, lake solve dunlo, lapen illegal akam papedolongledetsi laso akam anta haladak anta nelitum pechundunlo. Lasi non nelitum rat atum aphan Karbi Anglong kedo-an arat kadokave, jat a-community tame, jat arat tame, kadokave aphanta nelitum kachoroji aphansi pini labangso a-press conference ke nelitum hanglo, lapen alanglitum aphan nelitum Inglong aso tame, thoi aso tame, kadokave atum aphan ta nelitum APHLC ahin pen chorolo. Te non kevangji along na MP election along ko-an avote pensi nangtum hai? Nelitum kachini ateng hala percentage mang do-o-edet ke di 76 lo ne pilo ne ana. La apotsi lahei aphrang abangke nelitum 90, 99% lason doji pusi matha. Lasi ta lason kalidet apot lasi non ke nelitum kematha lakh thom pen ke nelitum APHLC si haipo pusi ning theklonglo. Neliphan ke lakh thom sose pusi pu he. Muthe neli la isi estimate ateng pen kamatha ke APHLC atum lakh thom ake-ong pen nelitum haivekpo. Ake-ong ke koloso constituency pensi nangli long? A constituency ke la Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong, except hala border Khasi atum hedi, halatum athai pen abahire ke nelitum si ong-olo kelo. ASDC along Daniel Teron alangli pulo. Non MP election jongsi BJP haidet pulote APHLC pen Congress atum si adai chenangji pusi pu. Labangso aputhak alangli pisi pupon? Kopi ha kepu? APHLC, BJP jongsi haidet pulo tangte APHLC pen Congress si adai chenangji pusi alangli pini po. Oh, APHLC abang netum adai che-en akam ave, athema nelitum ke inutvet chedan chot nangji pusi India bloc along ta netum pupiklo. Lapen netum 15 United Opposition Party Forum Assam pen ta netum chekroilo, APHLC pensi thurchot nangji pusi ta hala netum karjulong, ilitum BJP a-leader amatsi ilitum APHLC ake koi Congress aphan kapithur pusi pu. Alangli BJP amonit, alangli Engleng asangho ke, lasi alangliphan la vote nangkepethakdunji aphansi BJP along kevan pu la kapethurdunji aphan, lapen alangliphan kapethurdun pu BJP atumsi. Lasi BJP atum ke lake adai che-envek nangpo latum ke, lapen Congress atum ta adai che-envek nangpo latum ke. APHLC atum ke netum non le chonphlut kali. Ningkan nerkep, ban neli abang ningkan 23 si keklemlo, monit atum aphan kapachini akam. Longri cherai nangji lapen khei cherai nangji pu alam. Sixth Schedule ateng pen lapen Constitution ateng pen pusi nelitum pubomlo. Anke laso alam pen rat atum aphan pachinilo lapen alanglitum rat atum ta chinilo. Ante non hala Congress atum ba BJP atum Congress achoi nangjingchoisi ako nangkethurdun ra la ilitum inglong arat a-vote ke nangkethakdun lake alanglitum inglong arat ahoturlo. Inglong arat Khilonjia Ohomia Adivasi atum ahoturlo pusi netum chinilo, right? Pangthek nangkoklo. Dima Hasao pen anu Dima Hasao pen hadak estimate non mati pu ke 40,000 ke kom keji pusi pu. Jongsi nanglitum a-party non apong MP election remdet pulo tangte, re-election lapuson doji ma? MP ke re-election nelitum ke, nelitum dak lake demand ji kali, labang demand ji pulote India bloc atum si demand ji lake Delhi kadokave pen chingrumpet si. Non malomso apor aphan birta mong tonik sneng. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। কাঞ্চ জুচ। আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। কাঞ্চ ৱাটাৰ। Dihin amo phit puthot birta along vangthuiklo. Bokajan Eastern Range Forest keparlo Angel Road along raikom saikhi atum pen kanghu athengpi pen truck humthom kenep long. Kedamtang Jangmipo niphai 28 arni, arni kangsam porphai 6 apor malom Angel Road anatthu kanghu athengpi keponbom apor ahut Karbi Anglong East Division keparlo Eastern Range Bokajan ingnam raikom asaikhi atum thekdun longsi kanghu athengpi lapen humthom atruck pen nepdun chek. Kenepdun longchek athengpi lapen atruck pen Pedap adap porphai nerkep apor malom anke Eastern Range Bokajan asai hem along vandetlo. Kenep longchek a-truck a-number lake NL05G9141, NL01A1754, NL05G7431. Birta ketokbom apor ahut anke thengpi aphai ko-ansi kedoma klarudak pen longlelang. Ingnam ra itum asai ke atum pen thengpi aphai lakha bomlang. Pini abirta abangke lapu-ansi kangton-iklo, dome thakme, kurvangthu.